Shalom, povu Maromak nian. Kristu nia dame, Kristu nia pás, hamutuk ho ita-boot, hamutuk mós ho ita-boot nia família. Ohin, loron ida tan, Na'i Maromak fó oportunidade mai ita, hodi ita hamutuk halo reflesaun, estuda Na'i Maromak nia liafuan. Hanesan ita-boot sira hatene katak ne'e semana-semana ita iha vídeo ne'ebé ne'e bolu programa Koneksaun Agape, programa Koneksaun Agape, ita mós bele asiste iha rádiu 89.5. I ha'u aproveita, ha'u hakarak enkoraja ita-boot sira hodi fahe ou hodi share vídeo ida-ne'e iha ita-nia, ba ita-nia maluk sira, ita-boot mós bele nonton iha YouTube, mós bele nonton iha pájina Facebook, ita bele haree ne'ebá. I com certeza Na'i Maromak sei abensoa ita. Ohin, ita iha tema ida kapás tebetebes, ne'ebé ke sempre ita rona Maromak nia liafuan, ita rona tema ida-ne'e iha fatin barak. Ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba Emanuel. Emanuel. Ha'u konvida ita-boot sira hodi loke ita-nia Bíblia iha Mateus, kapítulu 1, versíkulu 23. Mateus, kapítulu 1, versíkulu 23. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak nia naran Emanuel, katak Maromak hamutuk ho ita. Maromak hamutuk ho ita. Entaun, ohin ita sei halo reflesaun kona-ba ida-ne'e. Ha'u-nia orasaun maka Na'i Maromak nafatin abensoa ita, abensoa mós ita-nia família. Hanesan ohin ita estuda, Maromak hamutuk ho ita. Jesus, Maromak hamutuk ho ita, Espíritu Santu hamutuk ho ita. Iha Mateus kapítulu 28, versíkulu 20, Bíblia mós ko'alia, Jesus rasik nia fó sai liafuan ida, nia dehan katak, ha'u sei hamutuk ho imi. Entaun, iha situasaun saida de'it, ba ita-boot ne'ebé ke akompaña ami, ha'u hakarak dehan katak Jesus sempre hamutuk ho ita. I ida-ne'e João kapítulu 3, versíkulu 16, dehan katak Maromak haruka ninia Oan, Oan doben hodi hela ho ita. Jesus maka paun moris nian. Jesus maka ita-nia advogadu, ita-nia salvadór, ita-nia liurai, nia maka dalan, nia maka lia-loos, nia maka moris. Jesus nunka abandona ita. Bíblia mós ko'alia katak Isaías ou Yesaya pasal 7 ayat 14. Ko'alia kona-ba Maromak ida-ne'e. Yesaya pasal 7 ayat 14. Ko'alia katak Maromak hamutuk ho ita. I ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba ida-ne'e. Jesus hamutuk ho ita, ida-ne'e promesa ida. Ba ita-boot ne'ebé ke akompaña, ha'u presiza hatete ba ita-boot katak Maromak nia halo promesa ida, i nia dehan, ha'u-nia Oan, Jesus, ou Maromak nia Oan, nia sei hamutuk ho ita, hodi tulun ita, hodi orienta ita, i Jesus rasik wainhira molok hodi bá lalehan, Jesus nia fó sai ba disípulu sira. Nia dehan, ha'u bá, maibé ha'u sei haruka ha'u-nia Espíritu Konsoladór. Jesus dehan, ha'u sei haruka ha'u-nia Espíritu Santu. I wainhira ha'u estuda Na'i Maromak ninia liafuan, ha'u hakarak hatete ba ita-boot katak Emanuel, Maromak ninia prezensa, hanesan hatudu protesaun, hatudu seguransa. Jesus hamutuk ho ita, Maromak hamutuk ho ita, hatudu protesaun, hatudu seguransa. Haree to'ok Na'i Maromak nia liafuan dehan, Mazmur 91, versíkulu 7, Bíblia dehan, 1000 bele monu iha ó-nia sorin, 10.000 iha ó-nia sorin loos, maibé nunka sei kona ita. Tanbasá? Tanba ita iha protesaun. Tanba ita iha seguransa. Maromak nia prezensa manifesta. Maromak nia prezensa manifesta protesaun. Maromak nia prezensa manifesta seguransa. Ho nune'e, ita-boot keta laran-taridu, keta preokupa, keta hanoin barak, hakmatek bá. Hakmatek ó-nia fuan, fiar iha Na'i. Fiar maka Maromak toma konta ba buat hotu. Na'i Maromak ninia liafuan dehan katak lalehan tomak sai hanesan Maromak ninia kadeira. I mundu tomak sai hanesan Maromak nia ai-fatin. Entaun, ita-nia Maromak poderozu. Ita-nia Maromak kontrola buat hotu-hotu. Ita-nia Maromak hatene buat hotu-hotu. Mezmu agora ema moris iha situasaun preokupa barak kona-ba vírus, hakmatek bá. Fiar iha ó-nia milagre. Fiar katak Maromak sei hamutuk ho ita. Fiar katak Emanuel sei hamutuk ho ita. I hanesan ohin ha'u dehan, Emanuel ninia prezensa lori seguransa, lori protesaun. I buat ne'ebé mós importante, Lucas kapítulu 12, versíkulu 22, Na'i Maromak nia liafuan dehan: Keta preokupa kona-ba hahán, hatais, imi iha valór boot. Mateus kapítulu 10, versíkulu 30, Bíblia dehan: Fuku sira hotu husi ó-nia ulun Na'i hatene. Pertama Petrus kapítulu 5, versíkulu 7: Labele preokupa ba imi-nia problema, maibé entrega imi-nia problema hotu ba Maromak tanba Nia sempre tau matan ba imi. Maromak sempre tau matan ba ita. Entaun, iha pontu ida-ne'e ha'u hakarak dehan katak Maromak tau matan. I wainhira Maromak tau matan, Nia kuida ita. Maromak Nia fó seguransa, Maromak Nia fó protesaun, Maromak Nia tau matan, Maromak Nia kuida ita. Tanba ita importante. Tanba ita Maromak nia oan. Dala ida tan ha'u hakarak dehan: keta laran-taridu, keta preokupa, keta hanoin barak, mezmu ke ita-nia matan isin ninia haree buat ne'ebé negativu. Mezmu ke ita-nia matan isin ninia haree buat ne'ebé ke halo ita-nia fuan tuku-tuku maka'as. Hakmatek bá. Ohin ha'u sente ha'u-nia fuan hodi fahe mensajen ida-ne'e ba ita. Ba ita ne'ebé ke akompaña oras ida-ne'e, programa ida-ne'e, ita bele nonton, ita bele asiste kualkér oras. Maibé ha'u hakarak dehan: Maromak Emanuel hamutuk ho ita. Nia fó protesaun, Nia fó seguransa, Nia tau matan, Nia kuida ita. I wainhira Nia tau matan, wainhira Nia kuida ita, wainhira iha protesaun, wainhira Nia kuidadu, Maromak Nia hatudu milagre. Fiar iha milagre. Ita-nia fiar labele ba de'it ba buat ne'ebé negativu. Ebreus ou Ibrani kapítulu 11, versíkulu 1, Bíblia dehan katak tenke fiar. Saida maka fiar? Serteza buat ne'ebé ke ita seidauk haree, maibé iha. Na'i Maromak nia liafuan mós dehan iha João, maka Jesus Nia halo milagre ida, paun fuan lima no ikan rua. Jesus Nia halo milagre buat ne'ebé ki'ikoan hodi sai buat ne'ebé boot. Entaun, ita fiar maka Maromak sei halo milagre. Ita fiar katak Maromak sei muda ita-nia istória. I tuirmai, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira: Maromak, Nia konvida ita. Nia konvida ita hodi ita hakbesik an ba Nia. Iha momentu ida-ne'e ha'u la hatene ita-nia situasaun. Maibé se ita-boot hakarak simu Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, bele hakerek mai, ou haruka mensajen mai, 76418758. Ida-ne'e númeru telefone Igreja Cristã Agape. Ha'u hakarak hatete ba ita-boot, keta preokupa barak. Emanuel hamutuk ho ita. Jesus hamutuk ho ita. Nia proteje ita, Nia tau matan ita, Nia kuida ita, Nia fó seguransa ba iha ita, Nia halo milagre ba ita-nia moris. Agora importante ita hakbesik Nia. Importante ita rekoñese ita-nia fallansu. Importante maka ita dehan, ha'u presiza Maromak, ha'u sei buka Emanuel. Ha'u hakarak halo orasaun ba ita-boot iha momentu ida-ne'e, mai ita taka ita-nia matan. Señór Jesus, ha'u halo orasaun ba ó-nia oan ne'ebé ke akompaña programa ida-ne'e, Señór Jesus. Haraik Ita-Boot nia bensaun ba nia, ba sira, Señór. Hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, ita iha uma ho fiar hatán: Amen. Se Maromak nia vontade, ita sei hasoru malu fila fali semana oin mai. Ita bele asiste vídeo sira seluk tan iha pájina YouTube no Facebook Cristã Agape. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun i Shalom.